Платон Афанасьевич Ламутскай эбээн норуотун поэта, прозаига, педагог, Сир иччитэ диэн эбээн норуотун бастакы романын автора. Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Платон Ламутскай Кэбээйи улууһун Ламыҥха нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1937 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран, эбээн тылын уонна литературатын учууталынан республикабыт хотугу оройуоннарыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 1946 сылтан КПСС чилиэнэ. 1938 сылтан 1943 сыллаахха дылы Муома улууһун оронуотугар инспекторынан ананан үлэлээбитэ. 44 сылтан 51 сылга дылы Уус Яна улууһугар үлэлээбитэ. 56 сылтан Саккырыырга, 67 сылга Муомаҕа үлэлээбитэ, 62 сылтан СССР Суруйааччыларын сойууһун чилиэнинэн анаммыта. Маны таһынан 1972 сылга Орто Халыма улууһун Березовка орто оскуолатыгар кэккэ сылларга директорынан ананан үлэлээбитэ. Платон Ламутскай 1939 сыллаахха республика хаһыаттарыгар бэчээттэнэн саҕалаабыта. Кини бастакы кинигэтэ 1962 сыллаахха «Песни Эвена» диэн ааттанан эбээн тылынан тахсыбыта. Суруйааччы оҕолорго анаан Араас хоһоону айан, тутан киэҥ сэҥээриини ылбыта. Кини айымньылара эбээн алын сүһүөх оскуолатыгар учебниктарга киирэн тураллар, нууччалыы, сахалыы тылынан тахсан хаһыаттарга бэчээттэммиттэрэ. Айар үлэни таһынан Платон Ламутскай эбээн фольклорун хомуйуунан дьарыктанар. Эбээн норуотун сиэрэ-туома, фольклора кини айымньыларыгар дириҥник сөҥөн сылдьаллар. Ордук биллибит романынан «Сир иччитэ дух земли» диэн айымньыта буолар. Бу айымньыта эбээннии, сахалыы, нууччалыы тылынан бэчээттэммиттэрэ. Айымньылара «Дух земли, сир иччитэ» роман, «Эвен Кунан Икэнэн» диэн хоһооннорун хомуурунньуга, «Эвен Икэн», «Хоҥуначаан», «Өнүр Үкчэнэкээн», «Этикэн Хотелни», «Генул Осикатал». Үтүө суобастаах үлэтин иһин Платон Ламутскай кэккэ наҕараадалардаах. Ол курдук Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээн бэриллибит мэдээл хаһаайына, Улуу Кыайыы 30 сылын үбүлүөйдээх тэрээһинин көрдөрөр мэдээл уонна «За доблестный труд в Великой Отечественной войне» диэн мэдээл хаһаайынынан буолар. Этиллибитин курдук, Платон Ламутскай айымньылара нууччалыы тылынан, эбээн тылынан уонна сахалыы тылынан бэчээттэнэллэр.